Nilip homosti arlo ha Sarihuti along ta palidun thu nanglang. Si hadak ta phone nanglo mo pen, phone ningreng klinglo, si hadak ta pachetong nangkok pu jo mo kacheprat apor ilitum rong chokche dei pu amatsi aphrang chohang un-edetlo, lasi dak kethe keding do-an aphan ta diya chohanglo, itum aphrang chohang nangkoklo jo. Lasi neli kethan ta padingdelo don atum. Labangso atovar hala Khirdam School theklong pen pu nangkesui ansi ning kevanglo, pachu keng pen kevang atovar lahelo ho. Lasi halaso ahut kachetong atum dak do-ik ma lo ho, keng pen kevang ahut. Do dei. Oh, kedo si onglo bon. Si dak an ining do pamelo. Itum ajo apor dak kachingki chethan chetong long. Si don atum rap atum, non ke kilik aporlo, election aporlo, election pulo tangte abinong ke lake hala school along le lo kacharli osomar atum le porikha ketok atenglo, satlang ketok he. Ningkan akangthim thanbang atum, master atum lo than thanpo, mo exam arni, satlang arni le tokdun kailo te anparke ningkan akangthim lo chelangpo ke lake langlut chokpo ke dei. Oh, fail detlo. Lapu-an ningkan akangthim lo kachelang kachepiduk, lo kethan kachepaduk ke lake daksi jutkoklo. Lason thakthaksi non election aporlo jo. Ilitum ta ningkan akangthim dode sangse Karbi Anglong arpan arjon atok anu kachethan kachethan. Ilitum a-Karbi Anglong ke bang kona mana aso si dak ke cherai detlo. Longle phelang pen kechenglok. Ilitum kelong nangji avoreng avarsai pen kechenglok. Ilitum keklem nangji abeha bepar a-business anta bang cherai-etlo. Ilitum kelong nangji atovar ta ha bang keche kebe arong si le-etlo. Ason amung dolo. Chethanpiklo. Lapu-an chethan cheparedet pen mo non 26 arni ke exam lo, satlang lo ke porikha lo. Halaso arni le nanglitum ke ante, nanglitum Karbi Anglong apharman komat aphan lo parjappo pu ma la BJP pu tokun kutlo te, an ke ke-fail lo ke. Dak lo. Lasi pini dak ilitum kachingki kachingvai ke abinong ke non ke lam kiruilo. Ningkan arjon ilitum kachethan kachepere, kachethan kachemum. Kopilo kachethan ke, pini ke non ke isi kirui asonlo. Osomar atum le la ningkan arjon lo kachelang le revise pu do mati dei. Hala kacharlitang apot ko kachirui thu, ning dolang ma avelo ma pu kachirui thu hedi. Pini kacharjulo jo. Lasi ning doji bo kadokave ta. Ma kosonlo? Oh. Mo pen ta sap sap ning oi, ning ke-oi ni koson rat atum asap phrang oi-edet. Oh, mo pen pu alangli ta Richard de bonai pu, kardom ahut pu. Phrang oi-edet apotlo alangli alang ta ningje nangkoklo. Si asapso phrang-ik chetha kadokave ta. Oh, ri bang le chardet seta asapso nangphrang dun-ik chetha. Lasi don atum rap atum non ke pini ke kiruilo. Ilitum non kevangji la 26 arni le phutdutlo pulotangte kedamtang arni an kachethan tang alam an ke lake lam dak hangjangpo lapen ningkan pho non kevangji an ke lake ilitum ke chelar un-elo lake. Lasi non ta bang nangkoklo. Si kadokave ta